Your performance was truly world class. Hello guys, appíng kolopé ngo Rinkumoni bí kumríksudung. Nolu appíngé kinna rupé, kinna rupé Appun Pegu ké voting soliladung, longko kapé vote bikaji édém sim 9ta dokké, Sombar ro 9ta dopé nolu vote bilayé, longko kapé bikaji édémpé. To Appun Pegu légapé sé video sém bonaidung. Odokké longkok number 9152915242 édé number do nolu longko kapé miss call bikaji édémpé miss call bimílo, bík vote dé aiyébong, édémpé bipamílo. Odokké nolu appíngé kinna rupé Appun Pegu bí top 8 dopé select kabong, supak bí top 5, top 6 dopé select nam légapé. Nolu appíngé bím vote bipayé, odokké nolu ZEE5 app do sin bím vote bilayé, nolu miss call ém sin mailang, odokké ZEE5 app do sin vote bilangka nolu bím appíngé. Bí tu supak select kabong, odokké bí supak top 8 dokké top 6, top 5 dopé gínam légang nolu appíngé Appun Pegu mé support toka, appíngé aya toka, longko kapé appíngé vote bikaji édém bím supak sin vote bitoka. Appíngé Appun Pegu légapé asin appíngé ngolu sin médak Appun Pegu bí ngoluk agíké Mising no. Appíngé kila Appun Pegu mé aya toka. Longko kapé appíngé ayang kasi supak sin édém bím vote bitoka. ZEE5 do sin bilayé, odokké miss call marigom sin nolu bulu appíngé miss call marigom sin payé. Odokké longko kodo appíngé médíra dungai, longko vote bigela sin message gílat kumang, appíng ngoluk Mising tani kídíng médíra émna dungai. Kapikan vote dé ikané iman okko kapikan message sessage gílat kumang émna. So, supak kodo édém bimabong, nolu léko miss call bimílo noluk message gílayéku, so appíngé ankal kalangka kapi ajin. Odokké appíngé ngoluk Mising nokké édémpiné léko sin émpé bahir bo édémpé gígela sona aiyopé dance ila séko sin édémpiné kakímada Appun Pegu bí supak. Appíngé dokila Appun Pegu mé aya toka. Ngolu sin appíngé Mising o bong, Appun Pegu mé appíngé support dung. To Appun Pegu bí jikila winner píla gíkupé lagidag émna ngolu appíngé Appun Pegu mé runa kolop kumbidung. Odokké appíng ngok video sém sin kanggela, like, comment, share, odokké subscribe bilangka, ngo anupé channel sém khuliotak. So, thank you. बहुत कम एक्ट हैं जो मेरी लाइफ में चिपक जाता है वो और पूरी लाइफ में रहता है। This is one of the acts.